Bon après-midi. Moi, je m'appelle Nzilima Nadezine, comme Kevin vient de le dire. Je suis un Burundais, comme vous. Un ami de Mouranja, pas natif, mais ami. Qu'on a pu y avec Chitra Zidane. Nateguye karibu gusangira kino kiganiro sinateguye byinshi kandi sinateguye bishasha n'ibintu dusangira musanzwe muzi mugabo bavuga ngo la répétition conduit à la maîtrise. Nous allons essayer de répéter ce que vous avez étudié ou partagé depuis hier. Déjà que vous allez continuer à partager domaine après domaine. Je m'excuse parce que je ne serai pas là, mais d'ores et déjà je vais essayer de vous donner ce que j'ai préparé. Et je suis Dieudonné Zguimana, je suis un ingénieur, un consultant, un entrepreneur qui commence à goûter sur l'entrepreneuriat, qui commence à goûter sur ses fruits. Là, on a la chicapulé, on a fait ça, on a dit que on a partagé bien pour dire que l'entrepreneuriat, la création d'entreprise. Et d'abord, nous devons peut-être ni twagera gupakaza ibibazo nk'uzo akabazo azabwira akavuga ati je nitwanaka tubifashe turacanga moduli mu Gifaransa twese mu Gifaransa muga twine abarundi tubaza gucana indimi zose kugira ngo tutahura neza. Bon, module yitwa création d'entreprise et entrepreneuriat. Tuzagerageza gutahura ibyo ce que j'ai voulu dire par là. Hanyuma si je n'abise n'akantu nakuye mu byo Kevin yampaye ni organisation ya bino bintu naciye mbona agashema nko mu entreprise bakunda kubita ngo schema synoptique. Uvuze ngo schema synoptique winjiye nko muri zine quelconque baguha igicapo bakwereka orientation za guca. Naciye mbona tuzogura bose haro namenye nabo ntamenye jewe ndi hande niyo yashize rero vyose nabibonye kubera l'image vaut 1000 mots. Rero ubonye ukibona vyose rero nagashyize ko kubera n'ibikorwa bihaye kino kintu. Rero icyo tuza kuvugana le plan de l'exposé, je vais commencer par l'introduction. Je vais introduire l'entrepreneuriat, la création d'entreprise, l'origine de ce mot, pourquoi ce mot s'impose actuellement comme guide des politiciens ou des organisateurs de ce monde, des dirigeants de ce monde. Kubera iki entrepreneuriat no musi yari jambo litwara isi kubera iki abantu bamagana abantu ba entrepreneur bejyavuye iryo jambo ni kubera iki barikoresha bifasha iki. Hama tubaza kuraba dutimbeka none wateguye ya module ufise amajectif wagaze imbere y'abantu uri kurapataja ufise objectif ugomba gushikana. Ni mu gutegura ino module no unakeve mu gutegura bino bintu arafise ses objectifs yagomba gushikana. Kubera muri bino vyigwa dugira turagomba gufasha gushika kuri objectif. Ngabo nk'iyi module yanje entrepreneuriat et création d'entreprise ndiko ndayitegura mbega afise objectif aya tubaza kuyarabira hamwe hama mu nyuma tugira tuzabe duti mbega za objectif nayo nashinze bezo bazabaye atteint ivyo mwaza kuzivugira tugeze gupartager de questions no kuvuga ayo no matabigezo bafise hama tuza kuraba duti mbega qui dit entrepreneur qui voulait entreprendre. Il dit mot ils ont entrepreneuriat, entrepreneur qui veut entreprendre. Mais l'entrepreneur c'est quoi? C'est qui? Acolique. Le mot qui? Oui, mon amour on est entrepreneur. Elle est sur le garant. Elle est une courante. Elle est déjà pas une courante. Pour dire entrepreneur. Mais comment est-ce qu'on peut comprendre l'entrepreneur? Ok? L'entrepreneur tout le monde est montant. Là je trouve l'entrepreneur s'il est entrepreneur. Il fait quoi? Il fait de l'entrepreneuriat. L'entrepreneuriat, c'est quoi? Tout le monde est comme mais on doit dire, est-ce que je peux m'identifier comme un entrepreneur? Est-ce que je ne suis encore entrepreneuriat? Mais il s'agit qui a qui dit la manger comme il ici. À ma pour la parole, tout le monde quels sont les facteurs entrepreneuriat, de réussite, de performance entrepreneuriat. Mais quand il y a un entrepreneur, on nous met sur le chac. On a une date où il faut savoir la dire. On fait tout le chac. Non, vyogenda gute kugira ngo ngire réussite ngire performance vyogenda gute uko bigenda kose kugira umushoferi uteza ufise permis mugapeni naho bayiguha baza kora kozi utwara imodoka mais biba mu entrepreneur quels sont les facteurs de performance?
uteza kuba ufise iki kugira ngo ushobore kugira ngo performer. OK, le processus entrepreneurial biga bigenda gute kugira ube entrepreneur bikorwa gute hanyuma turaza kuraba tutibega none entrepreneur muri yuko bateza kuba ko kimwe hariho gutunganya umugambi nk'ubu jewe ukashikira ukambwira uti monsieur jewe mfise umugambi sadabwira ati genda utunganye neza uwandike mu bunzane ndaburabe ndi nk'umuntu agomba kugufasha none uca wandika iki uca ubinyereka gute ivyo wateguye amapoint akomakomeye uganika ko naya turaza kuyagira hama turaza kugerageza rero nza guca ndabaha un exemple d'un plan d'affaires ikoze kugira ngo turabe naho dufise umwanya muto turabe les principaux points sur lesquels on doit articuler hama turaza kugira de conclusion turabire hamwe kugira ngo tugire une synthèse vue d'ensemble kuri iyi module duhereje gusangira hama mu nyuma turaza kugira question réponse umuntu atanga contribution su kwigisha no gupartager hariho byinshi mushobora kuba mufise je ntazi na cyo tumfise nagiye ndonka isiena cyangwa imaze gucamo turaza gusangira rero ijambo à travers les échanges question réponse ikibazo ushobora kibaza wakatishura kubera akizi cyangwa je nakishura ubona atanga orientation nuko mwese bisange ameze neza je vous souhaite la bienvenue. Donc, comme je disais en introduisant, on dit que l'importance accordée à l'entrepreneuriat et à la création d'entreprise n'est pas le fruit du simple hasard. Depuis la fin de la Seconde Guerre mondiale jusqu'à la fin des années 70, les grandes entreprises ont dominé l'économie. La grande taille était considérée non seulement comme souhaitable, mais aussi comme inévitable. La PME était perçue comme une simple étape de la vie de l'entreprise. Donc, à travers l'histoire, moi, c'est mon avis ici à Guerre mondiale. La guerre mondiale, il y a tout le monde qui moi, quand on dit qu'il y a Gaza, Israël, il y a Ukraine. Il y a des gens qui ont été là. Il y a des gens qui ont été là. Tout vous est dans le monde avec une les influenceurs. On a vu comme les réseaux sociaux, les influenceurs. Pas des bandes, on voit comme les réseaux sociaux. On a tout le temps influence. Donc, le monde et l'économie mondiale, il a fait les influenceurs. C'est l'Occident. Les Occidentaux, aux Nations Unies, aux PNUD, aux AHC, aux Andes, les autres pays vers la Kenya. Puis maintenant, au Kenya, le seul pays qui n'a pas été beaucoup affecté par la guerre mondiale, c'est les États-Unis. Les États-Unis, zaratabaaye mugabo ntizakomereze cyane economique. Les États-Unis zaciyeho zifata iburaya abantu ibihugu maze gukina babaha imitahe bitwa amashara. Babaha imitahe kugira ngo basubire kwihorera. Rero baciye baha ifaranga byinshi baca bafonda les grandes entreprises. Les grandes entreprises kugira ngo basubire kuduza les bâtiments, les infrastructures, l'économie. Rero niyo bavuga ngo les entreprises de grande taille bashobora kwita les firmes nk'uko nko mu Burundi nta entreprise akomeye de grande taille tuvuga muga twofata kuri Baudi. Rero la Baudi murayibona ni ikintu kinini nta muntu umwe ngata konsoma kuri Baudi ndabona ni fanhani mugabo Baudi ni Baudi akora inzoga niko tuyizi ngani ko amacupa oya irakora inzoga niko gufuniko irakora inzoga niko tutu etikete turiko irakora inzoga mukabo y'ama produit ntirima ngo ingano ziboneke oya. Rero wowe hari undi mu entrepreneur nawe yashinze izindi ikora amacupa atagira partenariat na Baudi udocushore amacupa iwanje ubu mfuni uko nyene wama etikete uko nyene abo rero nibo bita ngo les PME, petites ou moyennes entreprises. Les petites et moyennes entreprises zirahari kugira ngo zifashe les grandes entreprises mu bikorwa bito bito nk'uko bakora indege muri Boeing mugabo Boeing ikora ipi bakora indege muri Boeing mugabo Boeing ikora intebe y'indege. Rero nicyo gituma misi yose twese turashobora kuba acteur ikintu ukora abandi barakubonera. Rero nicyo gituma batubwira bati les grandes entreprises bakiva muri guerre mondiale bari bazi ko arizo zikomeye zonyene mugabo batangura les PME bazi ikibanza gito gito mugabo au fil du temps le nombre de grandes entreprises a ainsi diminué durant les années 70-80. Le postulat de l'inévitabilité de la grande dimension a ainsi été mise en mal et les raisons justificatives de son renversement de tendance ne manquent pas sur le plan théorique. Il y a les grandes entreprises investissent en technologie.
rero les entreprises zarabaye fondé ngo zikoresha abantu mugabo zisanga zitegerezwa gukoresha ita efficience ni ukuronka umwimbu ukoresheje ibikoresho bike nicyo bita efficience tuzabwira kwako mu nyuma rero bavuga bati none abantu ko tubakoresha ari miliyoni n'amamiliyoni reka sha tutangure tuzane imashini z'ibirobo zikora ibintu byinshi tugabanya abantu bavuga ati harabazi kandi niba abantu baduha akazi batanguye kutugabanya reka rero twigire dugufunda bwa PME kugira ngo natwe tube turakora ibindi ari amaserivisi mato mato bazodukeneye ubwo niko entrepreneur yavutse abantu baciye batangura kwinubana les grandes entreprises batangura kwifokasinga mu tundi dutabo duto amatreprise azokenera kugira ngo umukozi wa entreprise ahubwo umpartenaire uko niko vyagiye biravuka rero mu nyuma les chercheurs ont pris conscience de l'impact économique des PME, renouvellement créé, en particulier en ce qui est de la contribution à l'emploi et l'innovation. Les PME, les petites et moyennes entreprises, zati zikora gafuniko. Barodinshaka kubaho itarose dufuniko. Barodinshaka kubaho itarose call bantu bazibaza ngo muri ndisi bikora akakatiketa akakara nigashaka kuja katakora iko hari umu entrepreneur yavuze ati je nzokora call bazondondera ko nazoshira kwa materi bazokoresha kwa materi bikora ifate bizokunda hari abandi ba designer nabo ibibazi kwicapa we niho bisubiramo ibi ikindi wo kugira ngo yicape ni wicape punyene we muyandike rero ubonye iyo cupa hari wakoze no plastique hari wakoze kama etikete hari wakoze call hari wavomye amazi abantu batandukanye abantu ni benshi bakorana rero nakamaro nakamwe ko kubona ngo entreprise manini ahubwo ni byiza ko abantu biyumvira gukora kugira bakora entreprise rero uko kwiyumvira gukora entreprise niza pense babigisha kuva kare we biyumvira uti none imuranze haje izine y'icyayi kandi ntibarima tenda fisitonge n'imicyayi bazondonde par ailleurs. Au-delà de tout cela, il vient de constater que le monde dans lequel nous vivons est en mutation et les crises se multiplient. Or, ces crises sont autant d'opportunités que peuvent saisir les jeunes entrepreneurs susceptibles d'apporter des solutions innovantes aux problèmes actuels. Rero, ici tout le monde il va se vinci. Il va se vinci tout le monde. Ni ama opportunité mais comme face à opportunité qui difficile opportunité ni une occasion à saisir une aubaine quoi hadi vuguti ndabitomore nimo nje profita opportunité rero abashinwa bavuga ngo crise ikintu crise kibitinya twese crise twese twabitinya tubize ngo crise duhunga ariko les vrais entrepreneurs bumvise crise ni bahunga abo matopera cyabona kuba mpabaye umushinwa kugira ati crise bisigura danger plus opportunité ndagenda gasubira no fisi ko yivuze mugabo ndazi ko abantu bacakomereka jewe nyimba nshoboye gukora amapansuma ngenda ntibe crise nake mu kirundi nave abarundi barayamaze twebwe tumwe dushibwenge cyane abarundi kuva basoko ngo ikiza kitagutangira guhitaniza ntukize guhitana magani guhitaniza nawe utabirondeye icyo kiza rero ronda higuhitanize iyo ni entrepreneuria aba kubasokuru bari tugiye kwa kera utwamenye ibyarivyo kitaguhitanira guhitaniza covid-19 les années passées umuntu yatoye vaccin yarose 3 milliards de dollars mu masaha 3 bala abadagi bakore muri Amerika abatayeri baci bakora amask baratunze mu mask gusa abakora amasabuni aya magel aya desinfectant baratunze mugabo ikintu tamenye kandi gisanyisha wa technologie les informaticiens jewe kuva sinari bigere nkora inama aline ngamo Burundi no muri Nations Unies turi Bujumbura ntibigera umuntu ari muhira ngo akora akazi ari muhira ntibavyibaza les fournisseurs d'internet baciye bakomera baciye bemvesisa muri informatique bavuga ati iyi crise ya covid cyangwa n'umu informaticien imana yampaye
rero ngomba nestare abantu kuri Google Meeting ndabahe code dufashe abantu kutubakurikirana muhira. Donc les informaticiens ont tiré profit de la crise ya Covid. Rero bagenzi twiyumvire naho crise tayifuza ingene ukazobona la crise uce wiyumvira la solution utora muri iyo crise kugira ngo itanize quelque chose iko batembe abatembe baba. Bon, cette partie introductive. Mais comment pourquoi l'intitulé d'aujourd'hui création d'entreprise et entrepreneuriat? Pourquoi? Création d'entreprise et entrepreneuriat indique qu'il ne faut pas confondre création d'entreprise et entrepreneuriat. Au regard des initiatives que demandent les environnements compétitifs d'aujourd'hui, ici est de rappeler que les stratégies entrepreneuriales concernent en fait toutes les entreprises, y compris les plus grandes. Nous avons créé une coopérative. J'ai créé l'entreprise et un entrepreneur. Non. C'est une manifestation la plus spectaculaire des phénomènes entrepreneuriaux pour créer une entreprise, mais ce n'est pas la seule. Jenga qui vient nous mier, il y a une Dieu de il y a une entreprise et un. Nous avons fait magari ngaho imbere yanyu nuko mfise akandi kazina niyise ako kazina nako aha amategeko ya leta hariho l'administration urabangise muri api uyitwaze be urabikori yose amafaranga nicyo kibavuga ko abantrepreneur bateza imbere igihugu. Donc créer l'entreprise ni kimwe mu bihugu by'entrepreneur mugabo ntibisho si cyo cyonyine kuko banko bune entreprise commerciale icuza amafaranga ubiheruka gucréer inote ni innovation novuga iri créer mugabo ibandanya iba entrepreneur kubera bayinova. Abakiriya bari exigeant, abakiriya basaba byinshi, amabanki ni menshi, udakoresha ubuhinga bwa none baragenda. Donc une entreprise doit continuer à innover. None kubera qu'il faut qu'on ait entreprise abo tugera twinova atibeze katonde uko nizo entreprise ziguma ziba entrepreneur kandi la brodi ubu ari amazi twafita ugiye kuri sale ya sport bayadanaza kujumba baguhereza mugabo misi tuzoria ariko atumenyereza bateza kwa binova kugira ngo abakiriya bakingi nuko vuga rero créer des entreprises mais sachant que ce n'est pas le seul moyen de devenir entrepreneur. Être entrepreneur nous créer entreprise hamukayikorera mbere ukorera gute. Chers amis, j'ai l'objectif, mon côté oui, motif, mais non module, Navgati, tout le chômage dans le monde, qui affecte de plus en plus des jeunes diplômés. Ces jeunes rêvent de créer leurs entreprises et se lancent dans toute forme d'activité entrepreneuriale. Harimo arnaque, abanaribwa, abanarumviriza ibinabiriya, ngo gutera imbere mugabo bakibagira yuko l'entrepreneuriat est une science. Ifise amategeko, ifise ingene bikora. Hama bakavuga bati donc il faut développer l'esprit d'entreprendre. Simplement se familiariser avec l'entrepreneuriat devient dès lors une nécessité impérative de la part des jeunes. Se familiariser avec l'entrepreneuriat. Ni muje muheba byinshi. N'umuntu akwishuri ahantu yiga. Abona ati ntarabigisha bakenera amayinite. Hari abanyeshuri bafite amatelefone bose. Kiye mu banyeshuri mugabo ndagaze na bikashi. Hageze saa yino dusanga yigura ibitumbura atabasaba. Uzosanga igihumbi bibiri abifise. Kubera iki? Wewe n'umunyeshuri mugabo agena telefone inga amayinite uyakeneye cyaguha kubera yabonye yuko kwishura yakeneye. Rero umwatangura kwibuke wafise vyiyumviro arose umutazo kuragirebe uno munsi twagomba ko tugerageza guhana ivyiyumviro kugira ngo twebe tutahure nkungaye muramvya abajene twe tuzi comment se familiariser avec l'entrepreneuriat. Donc ce module s'inscrit dans la volonté de développer l'état d'esprit entrepreneurial au niveau des jeunes qui vous êtes. Il a pour l'objectif de sensibiliser, familiariser les jeunes de différents aspects entrepreneuriaux et leur donner une vie d'ensemble dans le domaine. Tu vas bien dans le domaine, tu vas bien tu vis comment. Ni twabiheza rero, ni twaheza exposer, tukaheza imodule kushikeje ni mwakotira, twibaza yuko vous aurez déjà acquis
des outils d'analyse et de réflexion qui vous aideront à comprendre l'importance de l'entrepreneuriat, le mécanisme et processus d'entrepreneuriat et les enjeux de création d'entreprise. Tubaza yuko abajene mu ma exposition yaciye ngaha mwese muzogera mwatahuye muti bigenda kuno iyo objectif dufise. Ubu rero turabe tuti bega l'entrepreneur c'est qui? Je vais dire que les recherches en entrepreneuriat s'est principalement intéressé à 4 questions. L'entrepreneur, qui est-il? Qui est l'entrepreneur? Que fait-il? À qui? Mon entrepreneur à qui? Pourquoi le fait-il? Comment il fait quoi? Je lui dis. Comment le monde? Comment on dit? Et comment le fait-il? Aujourd'hui, je dis à ou entrepreneur, ou l'Italie. Nous avons un frère, un entrepreneur, nous avons fait qui est-il? Que fait-il? Pourquoi le fait-il? Et comment le fait-il? Entrepreneur. Tuvuga amatero menshi tugire ama définition ukadukira ama exemple ari concret. L'entrepreneur est avant tout un réalisateur de projet, quelqu'un qui dans la société perçoit une opportunité et imagine une façon de répondre à son besoin avant que les autres ne le fassent. C'est une personne qui, face à une situation problématique, développe un projet, une vision qui transforme le problème en une occasion de faire. Comme entrepreneur, agenda yitemberera yumviriza abantu arabana abantu agaca abona un problème, une problématique, akidandiza ibintu abantu bakeneye, agaca arondera un moyen yo gureponda kuri icyo kibazo, bamushimire ngo wakoze, twaba tumutima ngana n'akabaye twari dufise, nukuri wakoze kutuzanira akabari ngaha, ukamengo yakoze kumbe ariko aronka amahera. Wowe rero itemberere uraba abantu, urabe situation barimo, urabe uti imuramvya ntorayimuramvya sindigira mbona karaoke akarorero ukavuga uti uje no kujya karaoke abajene bazoshimira ko basohotse nabo bameze nk'igitega cy'abe y'Ubujumbura, bavuge bati twateye imbere waduteje imbere kumbe we witeje imbere. Rero bavuze ngo c'est un réalisateur de projet, ijambo projet ni ijambo rikunda kuza mu kanwa k'abantu bose, nta munsi uri hapfa rikoresheje mugabo nagomba tubigaruke batora. Projet c'est quoi? Projet qui veut nous projeter. Womengo mu gifaransa womengo nukwiyumvira ikintu uzokora, mais c'est pas ça. Project ni ijambo ryavuye mu cyongereza. Project umwongereza avuze ngo I have a project. A project ni iki? Wewe yahejeje ibintu byose bikenewe, avuze ati giye kujya muri vacances, un projet de vacances dans les îles n'inzi yarishi hoteli yamaze gufata billet d'avion byose yahejeje. Muga twe mu gifaransa umuntu nabwira ngo ndafise projet de mariage atari mu fiançailles. C'est possible. Kuko projet kumba idéfinissa neje muri nguzo byo mihende. Le projet ni l'ensemble des activités coordonnées ugomba gukora wewe wamaze gufisa l'objectif à atteindre. Wowe ndavuga uti je ngomba gushika kuri iki, ugatushinga ama activité hanyuma ugacuya date de début et de fin. Ko projet qui dit projet uje ungiye projet ndabwita wajeje ryari ukuri kubaza acabona ko wize projet itangura ryari hanyuma ufite objectif yi kuri prédéfini d'avance. Hama qui dit projet c'est contrainte des états, contrainte de temps, délai, de qualité et de coût. Le temps, la qualité et le coût. Basi projet ou pas kamizu. Maman on a un projet de construction d'une maison, d'une villa, dans santé de santé, un délai d'exécution tout. Ça c'est professionnel. Qui dit projet, c'est délai d'exécution. Hanyuma
wowe rero ugaca uyikora winyarukije uzosanga wasondetse. Donc plus le temps, qui dit contrainte zitatu, le temps, la qualité et le coût, zose ni triangle équilatéral zirangana zizaba équilibré. Ugabanije gukora projet urabika amahera mugana qualité iba mbi. Utete cyane kwitonda ugafinyura uratanga la qualité mugana amahera ukayamara. Donc qui dit projet mission sur mujo muri bitatu. Rero un entrepreneur mu migambi yiwe a réaliser les projets mugabo ziri coordonné. Il définition mugabo ni kwiye. Bacritique bavuga bati outre sa richesse et la précision et sa précision, son contenu, le contenu de cette définition a pour l'intérêt de se focaliser sur les activités de découverte et de création de l'entrepreneur. Parce que comme l'entrepreneur a découvert, il a le besoin à créer pour dire à répondre. Moi, je te le dis, avec déjà un accent sur le concept d'opportunité. Une aubaine, une chance, une occasion d'affaires, qui seront la base de définition suivante de l'entrepreneuriat. Mais comme pour les codes des traits de personnalité, il manque à son tour de penser une relation de type complémentaire, voire dialogique, d'après certains auteurs, entre l'individu entrepreneur et ce qui constituera le résultat de son activité. Il y a une définition de tout qui a une opportunité, n'ingene ushobora gutora solution. Mugani tugira iti none entre ubikora le résultat de cette activité ni yiye. Dituma hari une autre définition beaucoup plus explicite nagomba ko umuntu wese yogenda yiyumviye ko kandi bishoboza kayimenya. Niyo nagomba kuja kuhagara ko gatoya. Batubwira ngo l'entrepreneur est un individu ou un groupe d'individus qui réussit à identifier dans son environnement une opportunité et qui arrive à réunir les ressources nécessaires pour l'exploiter en vue de créer de la valeur et tous les arts. Oui, mon entrepreneur identifia une opportunité. Il veut où il y a crise, il veut où il y a problème. Tu rassembles les ressources nécessaires pour exploiter. D'abord, il y a un salon de coiffure moderne et VIP. David Samuel a pu créer. Tu es jamais. On a un entrepreneur, on a fait sa mahera. Tu es une petite base de politique, tu es un collègue de la mahera. Est-ce que les ressources qui dit à mahera? David Samuel a fait. Bonjour, vous avez salon, vous avez fait coiffure. Abakobwa, il y a un make-up à dire, vous pouvez installer ngaha. Est-ce que vous l'avez fixé? Bali hilibwe bagenda viki bujumbura makaruki. Donc biyo vile uti. None ko ngomba ngire salon de coiffure ngaha muramvya. Mokenzi muramuzi mwese mona afite salon de coiffure, salon de beauté VIP bujumbura. Mugabo yari umusaba kugira ngo abantu babimenye kuko ntuzombwira ngo nimona ngo ndagiye ngo muri make-up ngo kwa mona nuko baza kuvuga uti none mbangiriye basokoje neza rero la qualité abakanye bara izo ressources réunir les ressources kugira ngo exploiter cette opportunité na mahera n'abantu babishoboye uzokoresha cyo ngiye kukiga kandi envie de créer de la valeur. La valeur, il faut entendre la richesse. Aux hommes, on a dit que tu as dit, tu vas ok la valeur ajoutée. Dieu de l'amique. Dieu de l'amique, il fait goûter. Non, c'est pas pour réaliser la chose, ou comment créer de la valeur. La création de la valeur supposant la création de toute forme de richesse. Tu as argent, tu as indépendance, et ne pas la séquence. Vous y avez dit la c'était 30, si nous avons une invitation. On va dire, entrepreneur, l'indépendance. C'est une valeur de créer. Réalisation de soi. Comme vous dites, vous physique nous a causé. Alors, la comédie. Il
ubikora non seulement pour les parties prenantes dans l'organisation ufise projet kurisha abakozi cyo twabwira ngo tutanga akazi les parties prenantes aba actionnaires bashobora kuba ufise n'abandi bisangiye hanyuma abakozi ukoresha n'abandi bose bazotira profit dans l'environnement musanzwe urimo progrès social muramvya hateye imbere kubera ariko akoma projet nayo économique amahera yabonetse turatanga amakori amahera asikira ko mwese ngaha mu mufuko murafise amafaranga makeyi mwese afise amafaranga ngo dusopa twese agateranya yo yaronka makeyi twe turabaja économique nta numwe afise amafaranga mu mufuko nta numwe mfite ijana kora yafise dans l'environnement mais également et principalement pour l'entrepreneur lui-même. Ubu je nakuze anglais ari mu bahanze ziranotse arafonze fomi batugiye ku televiziyo bati twarusoma kundi gihugu twateye imbere ifumbire turagikorera nende ko bakuru yabazanye umwavu muce mugwira ngaha gusura kugura bizimbutse no aronka ngayo ukwezi urazire miliyari zinjira muga tukamushima ko natwe dushoboye dushobora kugura umwavu ngaha. Est-ce que c'est vraiment urukundo entrepreneur? Il définitionne l'expert il vous dit mais également et principalement pour l'entrepreneur lui-même. Iyo byose ubikora uvikorera ubugomba kurondera amahera no kwitunga no gutungisha abawe mugasanga watungije igihugu watanze akazi utungisha n'abandi bantu muga ubwa mbere birabisha cyo gituma mu retenez que l'entrepreneur no muntu yafite une opportunité agaca arenza les ressources pour l'exploiter envie de créer de la valeur. La valeur c'est la richesse, c'est l'indépendance, c'est la réalité de choix n'ibindi. Non seulement à partir de profit au projet belge, les actionnaires, le gouvernement, mais principalement pour l'entrepreneur lui-même. Il dit oh, tout le fait. L'entrepreneur a ni action d'entreprendre. Les auteurs basent dans l'entrepreneuriat. Babivuga kwinshi bitandukanye ni discipline ni très vaste habishira muri gestion des ressources humaines habishira muri emploi habishira muri satisfaction du travail habishira mu pensée ibintu byinshi mugabo les auteurs baravanchije les quatre courants de pensée ou paradigme bavuze ko un courant de pensée ou paradigme donc dushaka kugira hamwe mu turi mu kiganiro tukavuga tuti allez adoptons cette définition de l'entrepreneur twe turi nk'abantu b'abiri tukavuga tuti twebwe tubibona uko ko dufise imitwe 200 twagiye tukabibona uko iyi ni courant de pensée yacu ati bon les jeunes de Muramvya pensent que l'entrepreneur ari umuntu ashobora gutora une opportunité d'affaires iyo ni paradigme d'opportunité d'affaires uwo ni nko muri ministère de la jeunesse cyangwa de la planification Bujumbura bavuga ati mu vyiko twakoze mu bundi byo gose twasanze Muramvya bo bashimikira kuri opportunité d'affaires ushaka kubona iyo opportunité d'affaires ubuheje bwa entrepreneur ati mbere mu kirundo bo babona yuko bitakwiye ahubwo uteza gukreya une entreprise iyo ni courant de pensée tandis que abutana bo bavuga bati non la création de la valeur tushaka mahera umuntu a créé de la richesse ni entrepreneur tandis que igitega bo bavuga bati l'innovation umuntu yamama gashasha ni mwe nitwa entrepreneur rero l'entrepreneuriat abawutwe batandukanye babibona mu buryo bwinshi butandukanye mu buryo bune opportunité d'affaires création d'une organisation création de la valeur et innovation twebwe hamwe two turabyika tubifatira hamwe byose mwese adufatisha hambiki icyo uzoshobora kizogira entrepreneur niyo ushobora kuba innovant niyo ushobora gukrea de la valeur niyo ushobora gukrea une entreprise cyangwa une organisation une coopérative une fondation cyangwa niyo ushobora kuba uri umuhinga avuga ati jewe mu guronka opportunité d'affaires mu wa mbere
ko nka turi ngo cyazo bati bashana nk'umuravya twakorera iki adufite impano zitandukanye hari umuntu aho bakubwira ati iki Uganda ni lieu touristique burya twa modernize kunuku twashira akabari vyo kuntu ubona bwiye kunuku rero muri nk'abantu 10 hari umuntu uzosanga mwamaze kumenya muti ujya n'inyamitwe ko dufise amafaranga ujya mu ntadu y'ikiyumviro haba bafise izo mpano umuntu azi kukombarka ino opportunité d'affaires bariho cyo ituma bakubwira ati je hamwe muri benshi mufonde coopérative cyangwa mufonde une association muze muhana ivyumviro kuko impano ziratandukanye mu ivyo bine byose bidebusha kuri entrepreneur uzosanga mwese muhuriza hamwe sero umuntu wese muri capacité ziyo les capacités d'entrepreneuriat rero mbega générer l'identité, évaluer les opportunités, il va barimba, mugabo dans le foka vyumvira. Générer, identifier, évaluer les opportunités. Identifier. Hano bakatwoherayo, anakiriyo. Ukuntu nabaje barambiye baraciyemo. Anakirimo. Identifier, évaluer et gérer les risques. Chers amis, mon entrepreneur n'a pas de risque. Kuko nk'ubu je mvuye Bujumbura nje hano bavuga ati ya izimo na banyirati ndisi ko shika sinjaye iyo hapi tumuhakanyi cyangwa kugira ngo ujya mu muntu ntakomeye mu mutwe mais c'est ça pense et non est oui non yati dabaye hano byumvira gutyo urumva no ntayumvira gutyo ndi kumunda ushaka gutera imbere kubera hari abantu bashiki igihumbi bavuye Bujumbura basimuraza nije ngira sitaje voilà faire correspondre les objectifs et les capacités du personnel avec un projet vis objectif c'est aha je benda bazimwese hana muvyeyi abafize muri abana batanu muvyera abahamagara abisize na mwese arafite ikintu atuma naka afite ikintu atuma Keve atotumana cyata tumashaneye kubera iki arati jewe Keve abangukira muri ibi ashoboye ibi rero wewe ufise projet abantu uzokoresha menya uti hari ikintu muri deuxième guerre mondiale hariho mu général américain hari ibintu bavuga ngo débarquement igihe Hitler yagomba fatura ya bose abanyamerika bagaca baza gutabara n'abanabongereza bavita débarquement mu muvimba kuri televiziyo hari mu général américain bavuga ko ari célèbre burya ba généraux si une politique ni grade ikomeye cyane y'intambara cyane mu byerekeye planification de guerre cyangwa stratégie uwo muntu niwe ibitabo byose byari kuno munsi wo mu general niwe yatoye gufata ibintu bitandukanye abasibatene bazanye agacavuga ati kikiri urgent ikini à traiter ça n'a pas d'importance ça on y reviendra plus tard et ça c'est pertinent donc wewe entrepreneur uteza kumenya ikintu kiri urgent uteza kumenya ikintu uzotreta urose umwanya uteza kumenya ikintu uvuga iti iki ni confidentiel n'umusokete wanje kacamenye aho no kumenya ukomeye bugutuma utera imbere muri organisation yawe noneho no bamaze kumenya ibyo bintu ucumenya uti bo witwa Didier ufise ijance n'ibintu nkuba witwa Ines ikintu kiko confidentiel yo ndakibwira ko ntamenye bawe donc pas que vous faites correspondre les objectifs et les capacités du personnel officiel nous kumenya ndabana officiel n'icyo batuma trouver et gérer les ressources n'amahera n'abantu n'ama compétences n'ibikoresho communiquer les idées les informations prendre l'initiative et faire preuve de dynamisme prendre l'initiative kugerageza ibintu négocier, influencer, contrôler, évaluer, être responsable. Il y a une vie. Les facteurs de performance.
Les facteurs de performance, l'entrepreneuriat, tiens le bilan qui nous a pris. Regarde les métiers, oui. Comme on va le bâtir au témoin, allez au bois fusé, allez au la concorde, allez au base rocher. Nejiwe besha n'igenda basumikira abandi umwe muri base hoje jiwenzo musundi kwe abone kwa bakomeye hari icyo bita analyse interne uzanga nyene muri wo kirimbo ukavuga iki quelles sont mes forces mes forces j'ai fixé diyote byanje n'ahantu heza kugira abantu avec pancarte n'ibitoro by'ubu umuntu akiyatandase yo gucafe naho nyene kandi izo rishasha zo ifinyora bace bagomba kuza kuharaba baraye amashuka meza ibimba byiza ati kandi j'ai pris ndashaka nkorore none je ko tayideni ndafasha n'ahantu wanje aho kurirata mugabo na gucusubira winegure parce que quelles sont mes faiblesses d'abord mes faiblesses j'ai dit nouveau Nibanzi si ndoba kizina je ne connais pas même l'endroit ati mugabo d'abord les opportunités et du mula bika tebere ko arubaka amabara iri kuri yasi Gitega ni capitale politique abanyenzi ni nyinshi abantu bazohakunda harakanye ndabona ko ari opportunité d'affaires iyo byose rero ugire diagnostic imeze nk'itabo urabuti les forces ingénieuses, les faiblesses ingénieuses, les opportunités ingénieuses, les menaces ingénieuses. Les menaces nazo, il y a abantu bamwafuri, il y a abantu baziroje, abantu bazizira kuva kera, abantu baramaze kubanyema baratelefona cy'ibizongora. Mugabo je nubwo biri uko, ndafise stratégie nanje yo penetra kuri marché. Yabigenza gute? Rero mu entrepreneur afamuruduka wachahomba. Composante SWOT, force, faiblesse, opportunité et menace. Utegerezwa kubijonga byose ukavyigako hamugahanuza. Cyo tumuzo bona abantu bahezisa kenshi, abantu bahamagara ba expert bakabika umugambi. Babwe mugabo. Uraba neza hanje hano, mfe gushira amafaranga yawe yose kuko ari menace nizi. Rero umaze kubona izi composante zine interne externe, uravuga uti ndabona yuko les opportunités nizo nyinshi gusumba les menaces. Ni wasanga les menaces nizo nyinshi gusumba les opportunités heba. Bacha ubwira ati ndabasha no njana. Isha ejo bashaka kugira aho kuba ki hotel. Ni waka kabalisha. Bino hivi. Niko bantu bigenze. Ibyo no kuvuga ngo entrepreneur babisha kibaza muri birebire. Umukozi wa leta uronse miliyoni 5 shira kabutike kugeye. Ebizo shobora gufata ideni. Abo nabantu batara. No mugambi kandi entrepreneur ikomeye. Kuko je chendi ngani wala nada za boutique. Tenda za boutique abantu bamwe barabizi. Chindazi ko byadufasha kandi byafasha n'abantu. Kuko ufisi boutique abantu bakayikunda gushorera. Nawe ni usumira atuka nyene n'urugo arahema. Rero bavuga bati mujano gikwiye ibintu bya entrepreneur saba jene gusabira biraba abantu bose muri rusangi. Gerageza urondere utuntu twiwa ukora ube independent. Ndusaye papa wawe amafaranga uyu mushatsi amayinite mu telefone bisaba yo koga hari gihe bigoye gusaba gerageza tube independent tuba independent gute biryoshe kuba ari umujene usuma vora mu gusura dusimbize nalezi ba confiance ni uko kwirimbura nyene menace non de contrat effectif identifier Ngomba kubaka ikintu ngaha ko mukuru umugamba ngaha ko mfise entreprise ko mfise cooperative yorora inkoko ega n'ikigandi giyo ega n'imbuye iriyo ega n'ibisimbi iriyo ane tuzoshobora hamagira hemu les concurrents et les effectifs ukabigako ukabaraba mais des nouveaux entrants l'existence des produits de substitution none bega jewe ninaja bega ni amagi nero inkoko nifitana ko ngurisha amagi
ngabo isake zo zigurisha ndafise abakiriya bazozigura ndafise amahoteli ndafise ibiki donc ukiga umugambi ukaraba pouvoir de négocier avec les fournisseurs mbigi tutozikurahe ntufe kubona gusa mu gihango nguhinki nko ngaha menya ko zizohogera tutozikurahe byose ukavyiga byose afournisseur barahari ibishiro n'ingahe kunegosha bigenda gute ukagenda kwiga isi yera ukaraba niho ucukura umugambi uri bien réfléchi kandi ukoshikako. Le triangle, mettez-vous que cette image explique mieux que 1000 mots. Donc, je peux examiner trop de trop rocher. Regarde tout le monde. Mais c'est mon idéal, le triangle. C'est ça. Donc, on va faire tout le monde. On va faire le projet. Tout le monde va mettre petit. Et de Ruduka. Dans tout le système de gestion des entreprises, des associations, des coopératives, de différents projets, tu comprends ces objectifs. Tu as fait ces objectifs, il y a un niveau. Quand tu as dit 2040, tu seras tout le monde dans les autres. Tushaka kubaho baho ku munsi ku munsi niyo buri makuru yase Imana guhaye uteza bise objectif je nyine yuko d'ici 5 ans nzoba fisi motoka yanje kakawe hanyuma kavuga uti jewe fise coopérative twe turarima kibitizo abajene baje hamwe bakarima nk'ubu ni muramvya turarima ibiraya twe dufise objectif yuko tuzokwimbura 5 tonnes z'ibiraya akarobero turafise amahectare ibi n'ibi batwiye umugambi ko imvura iguye neza 5 tonnes zishobora kacazi ki ushobora kurondera 5 tonnes ifise 10 mètres carrés ya urafise ni hectare urima urafise abakozi urafise amase urafise amaherezo bahemba ni les moyens et les ressources urafise objectif 5 tonnes z'ibiraya urafise imirima urafise les moyens urafise ibintu byose ubu rero tugomba tugende tugeze kwimbura. Est-ce que, comme on dit, cet objectif, il y a 5 tonnes, est-ce que tu as gagné 100%? Tu as coupé 4 tonnes et 200 kilos. Ou comme il y a la cause, dans la fixation des objectifs, on essaie de placer la barre plus haut. Pour qu'il fournisse le maximum de ses efforts. Mais il y a d'autres paramètres que nous ne maîtrisons pas. Est-ce que tu as fait une image, une vision de l'ingénieur? Est-ce que tu es sûr que les gens vont 100% de leurs efforts? Est-ce que tu es sûr que tu peux les gens ici vont être productifs? Il y a une fiance, tout en maîtrise un gars, on va moyen dans la ressource. Il y a une chose à 100% des objectifs. Tu as quoi qu'il en soit, ou comme ils ont gagné la cause, il y a un résultat. Il y a une chose. Il y a un résultat. Depuis tout à l'heure, on avait commencé dans mon triangle. Mon coup un projet, tu es un entrepreneur, tu as fixé un objectif. Tu vas au Chicago. Tu as fixé les ressources de quel est l'objectif du collège. Tu as fixé les moyens de quel est. Il y a d'autres aléas, il y a d'autres contraintes. Puis, il faut que tu à chaque fois, on est officier banque. À chaque fois, on est transporteur. À chaque fois, on est militaire, l'entrepreneur est vaste. Quoi qu'il en soit, nous avons aussi 100% des objectifs. Mais quand on est sûr, on aura des résultats. On a aussi un truc avant qu'on démarre. Est-ce que les ressources que je dispose sont vraiment cohérentes, sont vraiment proportionnelles, de façon à m'emmener vers la réalisation de l'objectif?
none ko mfise hectare ntavuze ngo ndi 10 yonyene abo bano no kwiyagaza c'est possible nukuvuga ko les ressources mfise ngaha zigomba kuba zinyereka neza yuko dushobora gushikira objectif amahera mfise le capital abakozi ubumenyi ibintu byose les ressources mfise ngaha arizo les moyens zigomba kuba ari izi moyens zishobora kumpermeta gushikana objectif icyo bita la pertinence abafasi bagati est-ce que tes moyens sont ugiye kuvuga n'umubayeur abgati comme Dieu aidez-moi, j'ai un projet de réaliser ça, je vais arriver à la réalisation dans le est-ce que tes ressources sont pertinentes? Est-ce que tes ressources sont pertinentes? Alors moi je dis non mais ma ressource est fixée. On a pas besoin de crier pour le objectif. Ok, ou il faut calme. Ou vous objectif est où ou bien ma tour, chumi commence, il y a beaucoup de gens qui est-ce que les bus disent pertinents pour que je veux quoi dit tout ou quand on a pas le congrès dans le bus la Caroline de Bahar pour dire que c'était pertinence les moyens de collège à mon entrepreneuria pour dire on peut imigambi tugomba kuzumvira ko tumve yuko dushobora kuduha objectif ubu rero twarose resultat ntitwashikanye 100% objectif kubera iki kubera imvura itaguye kubera habaye accident kubera habaye ibibi abakozi bavuga ati monsieur le boss twagize ingwani izi ibintu byakunze kubera tumaze gutuma tugutuyishyura twese mu buzima dukora ntitwashikanye 100% kubera byatugoye umukozi wese abasanzwe abizi kudahushikana 100% mugabo tushikana 100% abo mushikire maximum possible basi ya hafi objectif yiwe uwo twarose resultat iyi mbega none iyo resultat yacu yegereye objectif cyane igikure cyane objectif c'est ça l'efficacité on sera plus efficace si on parvient à réaliser un résultat très proche de l'objectif et on sera moins efficace si on réalise un résultat très loin de l'objectif. Washaka 5 tonnes, nous avons tonnes parce que le résultat est très loin de l'objectif, donc tu n'as pas été efficace. Monsieur, désolé, votre projet n'est pas efficace. Votre projet n'est pas efficace. Parce que les analystes des projets, tes ressources soient pertinentes. Tu risques d'être médiocre, l'efficacité. Ou alors, tu vous êtes pour la réalisation. Monsieur le chef, monsieur, nous avons beaucoup travaillé, on a beaucoup causé, on a réalisé beaucoup de profits, vous voyez vous-même. Quand on est dans ton bureau, avec machine Huawei, tu analyses pour avoir outil. Vous avez atteint les résultats quelconques. Mais vous avez consommé combien? Si vous avez dit vous avez libéré un village de 10 km², les terroristes, mais on attaque à Djebrende, à Fodijana, ngo 10 bazibatse mugabo vraiment mu mayi 10 km² nafije abasodijana amakartushe amarokete amabrende yose bayaturi vraiment est-ce que vraiment ngabo ngiye abana bashimye c'est ça l'efficience. L'efficience c'est réaliser un bon résultat en ayant consommé très peu de ressources. Mais tu es un entrepreneur à l'envers. On entrepreneur à l'envers, moi je maximise le profit. Je vais vous dire Dieu dit tout le monde, et bien on a la vie, on a beaucoup de collège, à beaucoup de collège, il y a un seul bout de coucou. Ou je vais vous dire 10 millions,
Moi, dépenser 12. Vous aurez des vies. Est-ce que c'est un projet? Tu ne réalises rien. Donc, kugira ngo tu résumer la performance. Il triangle yaba tracé no monitoire Patrick quoi? Il y a ça que dire. Il triangle de la performance. Niyo outil comment il y a une gestion. Regarde, la performance c'est avoir des ressources pertinentes, c'est être efficient dans les résultats et dans la gestion, et c'est être efficace. C'est-à-dire avoir les ressources pertinentes, c'est tout le les objectifs, réaliser un bon résultat, aller à moins consommer et s'approcher beaucoup plus d'objectifs. À recouvrir performant. Nous faisons pour la vie au Seigneur, nejo bundi, haba ku kazi, haba mu vile kwa vyose, iyumvire ingene uzoba performant. La performance, uyirabe mu mahanga atatu. Urabe par rapport aux objectifs, urabe au moyen ukoreshe n'amaresultat. Hama ubuti jiwe rero narosa amanota mw'ishure, papa ndamubwiye ko narosa amanota ya nayo mugabo amenya amakaye yagurira za uniforme, amenya amayaje kuna muri interna kansigira cyeko nabaye wa 30. Est-ce que mapara yobira kwe? Donc ufise performance mbi ko les résultats zawe nimbi uravye moyen qui yakoso. Essayons d'être performants de quoi vyose. Dusimbide dusena n'abacaba sanaba nayize. Nagomba turabe d'une façon globale ou générale ingene un entrepreneur ashobora gutegura umugambi agasumita un plan d'affaires kugira ngo ibyo uri kuravuga ubyerekane byanditse. Uno musi hariho payeji iva mu ingorane mashini. Uno payeji ntugenda n'umutwe oya, ugenda utanga business plan ukayibanalize baba expert projet wowe cyane kuzo bashaka kugera quelque part umuntu mwe muri kuzuba kweba bashaka kuzanga. Uno munsi ujanye ugiye muri payeje kwerekana umugambi bakubwira bati imiryango iruguruye monsieur, amahera arahari, twereka umugambi wawe. Werekana gute? Ucukora ro business plan ukabereka umugambi amahera uzofata n'ingene uzoyaronka n'ingene uzokunguka n'ingene uzokuko ni mbana. Rero ugomba kuzoronka ingene wunguka umugambi wunguka burasha amafaranga ugasigana gwawe mu kabari. Hama no kuba watanze akazi ukaguma atera ekonomi ukaguma entrepreneur. Rero nabereke muri make un business plan ikoze mubone les principaux points muri article ko. Ipade ya mbere abona ko résumé exécutif. Ni yasoma yonyene abanya interesa zingurura gusoma ibindi atabaye interesa bika. Rero muri yo résumé kadusubiremo neza. Iyo utanze abagira neza ni benshi. Muze muraja ku site ya Union Européenne, za USAID, zande ambassade quelconque, barafise amadomaine batangamo amasponsoring ku ma projet. Hamari comme appel à proposition. Pour ça, il ne faut pas se tromper du domaine. Pour ça, nous savons comment financer une via art. Ukatujana ivyi muziki. Oya nico kimwe. Washaka kwa financer via art, waje n'ivyo burinyi. Yakwemera. Rero nukuraba le domaine. Bariko batangamo le domaine yabo, ligne bariko bafinanzamo. Aba bariko bafinanza ivya énergie. Désenclaver les villages, ziri kure cyane kugira ngo bazihe amakiti solaire amaentreprise. Alors muri ico gihe none tumenya gute payeje domaine qui la finance biya payeje yo byanze. Payeje ni finance à commerce. Wiwawe ifinansa ibintu bihakaza abantu benshi. Ndafise umuntu yarose financement ya salon de coiffure. Ndafise umuntu nzi yarose financement ya imprimerie. Kandi ageze kure cyane. Ndafise abantu baronka mu burimyi
mu burimyi amakoperative y'uburimyi ubworozi biki bafinansa ibintu bihakazi abantu benshi mugabo Union Européenne abazungu ajya ama organisme barafinansa ibintu byose mugabo cyane cyane bakunda ibintu vya propriété ibintu vya art vya culture ibintu ushobora gukora wenyine biteza imbere biguteza imbere rero wowe muri cyose gukora un projet yawe pale ya mbere ushaka revue kuko umuntu ntafite umwanya gusoma ibintu byose kuko plan d'affaires yashaka kuba n'ifisi page zingati ngo niyo ngibi ntashobora gusoma byose asoma résumé aba yari intéressé acaraba muri table de matière ikimweteza cyakwa ikajabe ifite ya nyimba atafinansa kurenza kuri 50 millions asanga wazana business plan ya 80 millions muri port d'accord tu tuma ugomba kufisa ama information résumé exécutif ndaza kuyibereka iyi nyinzi yose mataso y'icyi Du promoteur, il y a une entreprise, sans mission, sans vision et ses valeurs. Je vous emmène au organigramme, Hama, ou Gachalé, pour voir l'étude du marché. Pour que tu n'es pas le seul, ni compétition. Vous êtes d'accord avec un ingénieur qui dit il y a une la concurrence, stratégie des prix, distribution, tout ça. D'ailleurs, on avait le résumé exécutif. 3 mots. Gabiano Construction, NIFIU, projet de commerce, forme juridique, société unipersonnelle à responsabilité limitée, adresse physique, Bujumbura Nahangwa, quartier industriel, note promoteur, Gabiano Landry, contact, email, durée de réalisation, 2028, 2024, 2028, 4 ans, date de démarrage, secteur d'activité, secteur tertiaire, dans ma service. Objectif du projet. On va à Mouzoum, aller comme toutes les informations de Sakine. Alors, l'objectif, contribuer à l'accès universel aux services énergétiques modernes pour les Burundais, aider les ménages pauvres et vulnérables à acquérir des lanternes solaires et des systèmes kits domestiques. Il faut savoir au Karessa les mots à Baïla. Abaye bakunda ikintu cy'impact à la société qui a le développement uvuti développer l'entreprise ini augmenter son chiffre d'affaires et ngachama bien contribuable ngachantunga aho ifiti mugabo nabo ronaga tuko tuvuga abantu wamategeko barayivuga nibivuga ati continuer à l'accès universel tienzo fasha mu matara na radioiwe abantu bagowe vraiment batafisa amatara au 21e siècle. Moi j'en ai marre. Moi je voulais que tout le monde ait accès au métier. Mais tu vises quoi? 50 millions à métis dans ta poche, mais tu n'en parles pas. Hama mission apporter des services rapides et de qualité supérieure à un coût raisonnable, en respectant les valeurs de protection de l'environnement et une offre adaptée aux besoins des clients. Attention, dans le projet, nous avons des succès au télécom de protection de l'environnement. Au quotidien, ici, nous avons dit les gens qui n'ont pas de tu n'as pas encore à l'expérience de la fille. Donc, quand même, c'est une valeur à intérioriser. Parce que le monde est menacé par le changement climatique. Donc, alors, on va projeter l'impact environnemental des projets. L'impact environnemental des projets, nous, quand il faut la projet, on a détruit l'écosystème, il faut s'engager à le respecter. Il y a une d'actualité. Alors, tu vois ça, il y a un résumé, voilà, il y a un texte. Il y a une chose qui nous sommes. Chose qui nous sommes. Professionnel, inclusion nous chamons et genre, tout ça et notre guise, Hama, excellence de service, écoute du client, protection de l'environnement.
marché visé umuzungu ayikeneye les ménages burundais les 2 milliers rivaux non desservis ou mal desservis. Prévision du chiffre d'affaires. Chiffre d'affaires ni mudandaza ku mwaka wose harimo inyungu ya bitarimo ukavuga uti 2024 kuva aya n'amakalkilo wakoze yezi mu bikora après n'amakalkilo warakoze kera ucuyerekana comme tableau récapitulatif ukaberekana 2024 jento danaza ibintu bingana ukuntu nzotanga amakisorere y'amahera résultat net attendu et nous bise muri entreprise wanje en 2024 jento bise 42 millions en 2025 52 millions il faut kugerageza wagenda ukura duga ko werekana ko wagira progrès en 2027 109 en 2028 106 la courbe rero ya entrepreneuria iraduga ikamanuka kuko uko watanguye se kubandana ivyuma vyawe birabamoti niho tubasige do projet bakunda vuga ati general bani ndata utamuje induka bakora amoti abantu bagasaza abandi bakaba bahibuzi abaza guhembwa benshi wewe uko bigenda kose hari ropi kugerako bacuhagarika bashaka rero hari ibindi rero by'amaindicateurs financiers cyerekana valeur actuelle net nama cash flow namahera kuzura hari ukuntu azarinjira ukayatualiza tuzobigarukako million ndiko ndakora ibintu vyunguka nzoyarikira mu ndakingahe dire de récupération du capital investi uko niko ukarikira ari kuri kuruhuka ukayerekana inane 6 mois indice de profitabilité fonds initial ukayerekana ati investissement initial fise 117 millions fonds de roulement 50 vyose hamwe ari iyi tableau rero résumé itanga ibintu vyose bikwiye umuntu agomba kwanaliza projet ayiraba avuga ati oh il y a de la matière uyu muntu kamenge il faut les valider cyane uyu muntu n'umusharata il faut jeter rero uhereje rero ibi ndabekana gato kuri étude du marché voilà dans organigramme hariho à la tête d'étude générale ya kuri wiki cyane de logistique d'approvisionnement ujubu comptable secrétaire hamo communal les délégués communaux ko yari plan de distribution de choses aba délégués communaux on a c'est comme pilote n'aba technicien bazo de la maintenance n'aba chauffeur les chargés de vente marketing ari uko kibaye muri plan d'affaires rero kandi yiberetse muri table matière utusha kuri bino bintu hama ugacu presenta ndabereke rero nka ukuntu yagize analyse yiwe bamwe na ndabe environnement politique opportunité et menace muri environnement politique turi mu Burundi we yavuga ati les opportunités zihari nuko les politiciens encouragent l'entrepreneuriat et la création d'entreprises par le pouvoir en place iyo ni opportunité quand même ndiko ndaza mu bintu bashaka menace n'ayari muri environnement économique la quantité secteur énergétique presque de croissance bonne urabona abantu bose n'abantu bari hagati mu gihugu usanga hise baka plaque solaire abantu barabizi kandi babishaka environnement social concentration de ménages non desservis ou mal desservis dans les campagnes les cibles d'âge mugabo ngaho muri menace hari l'inflation baisse niveau de pouvoir d'achat des ménages augmentation du niveau de pauvreté muri technologie abondance de main-d'œuvre qualifiée était si kumilambura abatekinisiye n'abaki bayicaye sizo gura abakozi babikorera bénéficiaires non qualifiés muri menace les bénéficiaires ni bari qualifiés nécessité de formation pour utilisation de maintenance kituma umunyagihugu ukoti muhaye plaque solaire hariya utayamwe mu technicien azo imukorera bifuye biragoye uko navyanze parce que les usagers ne sont pas qualifiés rero ibi vyose ukavyiga hama ukatugenda kuri étude du marché izi analyse sote twame tugira force faiblesse menace opportunité byose mwabibona kugira ngo convaincre uviga yuko ari meilleur candidat possible
niko bayikora rero muri ngeze gutora kugira ngo ube umu entrepreneur utangura kuri rêver, c'est imaginer, souhaiter, identifier votre idée et élaborer les grandes lignes. Documentez-vous au maximum auprès de plusieurs sources. Uri muri rêve yawe cyangwa gukora ibi. Mugabo ikibuze kwibira byiza kandi byinshi tunashikako. Oya. Mugabo imaginez, souhaitez, fyogenduku, identifier votre idée, élaborer les grandes lignes. Documentez-vous. Le bien de personnalité, et qui est comme ça. Pendant que vous mettez, il va s'arrêter tout à choisir pour bâtir. Allez à découvrir de vous-même. Tu vas dire, mais dis-moi, tu vas m'entendre, il est là-bas. C'est toi, c'est toi, bon. Tu es là, tu vas. La chaîne là, on va vous donner la route. Il va te loin. Où on vient? Bavuga ngo yamutoye twamubari muguteye imbere bavuga ni muteye. Clarifiez votre position par rapport à l'argent. Est-ce que j'ai d'apprendre à mahera ben ni biseye ça et ba tepene benshi iki yongera kigwa ya uzoba mudandaza bise iduka yuzuye guca mubwiye uti ngo page ikintu cya gifa ati ndikubona none wewe par rapport à l'argent gute. Professeur d'éducation financière les élites. Quelles sont vos finalités, mission et objectifs? Est-ce que vous êtes entrepreneur ou bien vous avez une cotisation sociale? Tu vous faites un réellement, tu vous faites tout. Faites votre bilan des ressources et compétences. Ok. Maintenant, nous allons au collège. Nous allons au boulot. Nous allons au maille. Et bien, nous allons au boulot. Je veux beaucoup plus sérieux. Quand nous allons au boulot, parce qu'il y a un sabbat, il n'y a pas besoin d'être. Mais ils ne sont pas sûrs qu'il y a quelque chose qui nous change. Situez-vous dans cette perspective? Oui ou non, je peux me lancer. Il y a quelque chose qui nous change. Nous avons ni abantu bakora umugambi. Uno munsi yavuga bati les jeunes ni jihana. Mugabo no andefi imwe ikomeye mu projet. La jeunesse, c'est une partie de la population la plus instable. Non, si, muri abahungu batatu n'abakobwa babiri, muko mukorera business Bujumbura, umukobwa cyangwa umugabo mu Kirundo tubona yigiye. Une population instable. La population instable ni kuvuga n'abantu badatekanye batakubaha. La jeunesse. Uko iyo yumvise ifaranga yari yatumwe. Kandi nta content afise nta mujyanga afise. Uko umuntu ashobora kumbwira ati tugende mu Buganda, hari umugore n'abana, icyo ndabasikiye ikambuka. Mugabo n'umuzabwe tugende mu Buganda mugiye. Tugende neza. Bisigura yuko muri kuba abantu umugambi na la jeunesse muri la jeunesse biragoye nyine mu stable kuko mwese muri ko muri rondetse. Umva iyo ni ngorane. Kuko imigambi yose mukora igakera umuntu aba satisfait, umuntu amarondera ahantu yokunguka kanini. Avec qui vous lancez avec le projet rero ahantu bahiyumvira cyane. Jeba patere banje. Kuko abantu bose basangiye muze muri abantu basangiye akabari ari babiri. Uzobona inyuma y'umwaka batandukanye. Bagabuye. Ko amafaranga agiye mu cyamutaka kuyapfa. Abana bajenga bakiriya banje bose ngo bakiriya mwe ngo tabakiriya ufise. Icyo bagenzi banje bose niyo muyanga. Agenda baje nyene nosha nuko. Wenda ni mwabi wari gusanga ari yakisha ngo bari yapo. Donc basanga umuntu ahiga l'indépendance cyo gituma je kino bakwaje. Biraryoshe gukreya entreprise yiwawe wenyene. Hama mugacha mugava mufashanya n'abandi b'abapartenaire. Muga musangiye n'abantu muzobijyaniramo. Iyo hageze lobbying naho mugiye kunegosia ideni n'ahantu canke ikintu gufashanya n'abantu. Umuntu abonye muri babiri ariyumviye ati none ko atari gusinya wenyene. We kumwe uravyumva mugeze bazokwemerera. Donc kuko umuntu yiyumvira ivyiyumvira ari wenyene ni byiza kubikuza na mugeza wakoze ivyiwe mukaza kubiza hagati. Mugabo abantu 10 cyangwa 20 biragoye n'inyungu izobana. None bibaza ko nimba na finance ya 20 millions
Ora abantu 10 les gars pour se financer na 20 millions bakayaguha kuri konti ego muzi mwagusa ega no ega igimiro cyarabari et là on fait là on met définition on appelle pour lui-même no gairezza gente di dove non ho detto che non è non summa tambira barati hame migambi uzoyikorejo ega no kubaho daga nakasi hano si c'est oui clarifier au départ l'idée de l'association le personnel c'est familial ou pas réfléchir sur les personnes si les personnes les ressources relationnelles compétences réseau ukafata entreprise yawe ukazamumva sister akubwiye bana nawe urazi ngo bamuniye se wawe ngo arashomere urabara kumuha akazi ukazama kuzine na bofe indi entreprise kiba familiale ega nuzo mukoso ega nuzo muhana ega nuzo bahigure imbere yiwe zo kati none muri nkamwirukana akaza muri waje ko ibigera uzo muhombe ugashyiramo famille yawe gusa uzomuhonda ahubwo famille bayishyiramo mugura ba expert mutazinanye umutekano muri poste stratégique hamanyima munye cyane muneve kwawe umushire ha muforme mugabo ntuzofate entreprise yawe business yawe cyane mufukana uzomuhonda uzobashiremo mu gihe ubona yuko uri prêt kubikurikirana neza ukaba maître de toi-même rero aha bavuze ati le relationnel ubu ahisigeze nko mu système des Nations Unies ngo ni ngora bakora ya uramukingira icyo abere none ubana gute rero aha abantu aha n'ahantu hakomeye abatabine bamaze gukomera mu mabanki z'ya banki z'amaprive tuzanga yete banki kera umugenzi wakuhera umwana aguhera iki ariko abashef do département bakomakomeye abantu bakomakomeye n'aba expert atanazi cyo twa mu recrutement ubwo matabiza bitera imbere eba tani kibazo niba rero gitanga kenda muri tele contact cyangwa uronda aba expert batanu wabwiye te bana jewe nye ntanga evaluation mu nzari n'ubudashoboka gusoza kutije kuno pose ngimo cyo kuno pose ngimo mugabo ivyo kabisipesifya mugabo ntugende koresha ibishobisho nunda je ngo muri interview nyene entreprise uwo ari ngo n'umuntu ukagira pitié cyangwa umuntu ukamwumvamo bavuga ati mushira mugabo ivyo azoguha nibiye cyo abwiye bati umuntu ukora projet n'umuntu wo kuraba pourquoi vous associer avec la personne choisie ok umuntu wamutora wamushimye iki ubona zo kumara iki privilégier les compétences étude du marché bien qu'on a comme business plan étudier votre marché wena business nimwe uzoro mukuri wenyine uri seul udoteza combattre n'abandi bash je mwata passion ntaba abantu nazi bimwe ari batanu ku murongo umwe mugaba mwe bose abantu bakwiye le monde est tellement vaste tout le monde peut s'enrichir il suffit d'être honnête et de travailler kuri banque ukaba udafise digitalisation service en ligne aho umuntu ashobora kubaza situation yigamiye muhira ushobora kubona abakiriya cyavaye cyo tubona amabanki yose ariko aremvesisa akabirya inoti internet banking ibintu byinshi cyane aba platform en ligne amabanki yose ibintu usukura ku telefone parce que nivyo abakiriya bexige nushobora kuba rero uri kwakora umugambi utajana avec technologie izi telefone smart izi smartphones tugendana abantu nizo bakoresha mu bintu byose investisa rero muri marketing investisa mu korohereza abakiriya connaître le cycle du produit et ses substitutions muri abahinga bavuga bati dans un environnement instable comme le Burundi les seules entreprises qui réussissent ce sont les entreprises qui savent s'adapter donc voyez menya ko uri kurakora business iyi hagati haza wari ufise imoto
zikora zitanu ziguha rasiyo ibujumbura ukaza wumva bafata ingingo bati ebana iyi moto ntishobora guca ngaha baba bagenda ibirometero 50 baca bagasibika 10 kilometero menya ukuntu uca usititiwa business yawe uce usarutsa mu bindi kuko amafaranga yose nyuma wari bayasize mu moto ucugira ingorane abantu benshi barahombeye kubera iki ufata ukizera ikintu kimwe ukagishyiramo uburyo haba bigahinduka wari umuvunjayi ashobora kugaragara amamezo none umuvunjayi ngaho umaze gutera imbere cyangwa kujya kugura akameze ku Uganda mbega ko wavunja amadolari ngaho mu Burundi kwe gutiyumvira uti eba jewe rero warundi bari hanze barishwa ni benshi reka ngire transfer d'argent muri no mezo yanje umuntu akeneye amafaranga ari buraya ndamurukira atora ngaho hama n'inyango za $100 ndamuvunjira abantu rero batera imbere muri entrepreneuria n'abantu bazi ku diversifier les produits ati iki chance cyenje ndamuriki fisa kabari badanaza inzoga za bodiza kuzarabuza abantu bose serveur aba serveuse baraduze uraza umuntu arifitiye akabare kibiyeye akakifise ifitiye mu buyense mu kinama nakandi ku rugomo yarabaye kubera iki ubona akabana bato cyane sabana bato n'amahera none si rodi bakuzane mu gomo hamukadandaza zijya bazifashe ibiyeye byo bikudandaza wewe samahera none ubidanaza ngo bintu kizima byemewe n'amategeko rero bimenye umu-entrepreneur nta kintu na kimwe adakora umu-entrepreneur wa vrai nawe uzanye bene akwate bana iyo bene murayipa ko waje mu masenga ni atafata igipawa cyangwa ikoti n'abarisenga cyangwa rone hasi hasi kandi abantu bamaze kuronka bari ku bameze mugere mu Uganda mugere muri Tanzania bameze amubwira ati nangahe cyadabikora mugakwenga atumizo pourquoi kubera iki mind dufise unarize none diplome yawe urayitabuye ndayitwara wewe kuri ibintu n'amafaranga diplome yawe none uyifise uno munsi jewe nayishobeye hanyuma ndonka umuntu ambwira ati bana jewe bana banje bagira bagende mu Rwanda banjanye ukanyabo ndaguha ibintu cyane ebya makanje ngo umushoferi be nabo umushoferi iveje cyambaye nabo umushoferi kuba no maze bibira none ko munijyanye ubuhira none kubatwara kwimodoka ndayizi ngaca ngaruka gitiro nigwa habo yazanye mu bijana sinja suma none uwo ntiyabyumvise navuye kugenda mugabo waje marakotsi kufa mugabo none kwipemenya ifisi n'imodoka ndayizi uwo problem none problem diplome yanje none sindayifise nuva ko rero hariho n'amagare tuzabihindura uno munsi hageze aho bajya bazungu babikiriri bahiga ababone aho biga muri bimwe biga muri raki bigahe ukamurangiye nani ngoje ngo wahangaye amwe $200 y'imiliyoni 4 yomba bakora mu nzu bahembwa $700 abakora mu nzu mugabo ngaho ujana mu irohero n'ubugeni rero chers amis tugerageze zino mentalité tuzihebe zimaze reka documentez-vous encore plus sur votre idée validez votre réflexion bien de la pensée critique à nous il va savoir identifiez votre point de différenciation documentez-vous encore plus sur votre idée subira wiyumvire utelefone umuntu ari hanze mu byatsi cyafise project ndabona gute wonherera iki akubwire reka gutinya vugana n'abantu bugingwane je mfise je gusanga ariyo nyishu yawe cyingwane ufise usanga ariyo nyishu cyefise wowe kurondera umuntu
ukora niki kubera wena mayufise ngufise ivyumviye hari undi muntu afise amahera akabigenda muga muvuganye cyazana amahera no kuzimvira cyamuvugana cyamuga bwinyo rero abantu nimuvugane muganire business plan faites élaborer votre business plan c'est très pratique donc faites donc oui on yikore business plan ni cigwa abantu biga ibi bintu ushaka kwiga amasaha 6 wakora amagambo pratique abize bagosora kono nk'akantu ku 10 cyangwa ku 10 bagosora suba yuko uri mu cyapelo teza gushaka gukora business plan urayikoresha ku bantu babizi je nki nakoze unzanye business plan ibintu theorique mbanabizi sifi yuko abantu baranzi kiraho tiki none ko mbanabikoze wona ngo uzovyumvira gutwara umwana munini cyane rero koresha business plan devant un professionnel hama uitware yemego ikwije n'amategeko kwa amategeko yacu aha tuko turagira muri 30 minutes ni ibintu ushaka kwiga muri 5 cyangwa mu dire y'ukwezi n'utuyide gusa dutanga hanyuma la négociation chez nous. Préparez-vous pour une négociation. Ugiye muri banki ngura dispositif cyane kuvuga no bayere la valeur vestimentaire. Uno munsi bavuga ngo paye bati votre projet a été sélectionné l'unika abantu babiri baze kudefana atuke bifise la fond uto bifise n'amahenene baje bambaye pocketi baje kugenda bambaye n'ishati dafunze ibifungo ati ngo nafe ayo vayo wewe imoshi umuhezo uzosubiye ahora genda turi mu society ikije abantu turi burayi turi mu society ikije abantu babona umuntu ukuna meze batire jani marayo yagara ko ijami ati bakana mu kigo tuwe hafi kubera gako kuko kwere bazi yuko umuntu atambaye ikigo kirekire cyangwa iki cyangwa ati kwije bazi yuko mengo yerekanye comportement yindi no mais c'est pas ça twize twazategureze nga societe turi mu kwimeza uko tubyemere uko turone icyo dushaka tukibone ambara neza wikwize haba ugende n'urupaso genda muri interview kuko iba ari interview n'urupaso haba nimwe nahakane kuri twebwe murakomeye dusibira ibyana menya kuvuga make magabo vyinshi kandi byose nga muri make vuga uti twebwe dufise umugambi wo gukora ibintu uwo mugambi ufise intumbero ihangiro twishyuka dushaka gushika ko ni ibikoresho dukeneye rimwe yate yangari ihangiro ni objectif ibikoresho dukeneye ibi tubifise amahita twibaza nuko tuzoshika sakusa turabona yuko tuzogeza hanyuma tuzokreya akazi kangana ukuntu haba uko ibiharuro twabikoze n'abimenyereye bikadufasha kubiharuro tumwa gitanu tuba tugeze naho tuzohura n'ingorane twariteguye kuzohangana nazo kubera dufise ubumenyi ayo tutavuze ahubwo batanga bagomba gusokoroza bakubaza ibindi bibazo attention ukazovuga abantu kuva bari batanga gustopa uzoturagira hamushitse ntushima hamuntu kiguta ngo no pourquoi fati bonjour oui mais bonjour ni benga mutobica yaba kugira prenez place yoni abantu bajije abantu ko nyene wowe bashaka gutakaza ikintu kimwe kubera ka test kamwe rero ugaca winumira ukishyuza bakubajije ntutwenye rwose nkumengo ni kutwazi ntimuzinanye sirigara ukuhiga inyungu nawe umunsi wabaye kereke bavuze ujya financement ufise miliyoni 30 kuri konti uri datumbiro de vanta machine azododora karibu ugumunumwe tubafashe iki ibi barabize neza musanga ni sawa tubazo tumwe tugara
kubicugaha kuko utihaye agateka no kugura hamba barakujija bati ujya muntu arafije junda n'ijambo abe bana cyefre nabo kubera iki abantu bakora ni voyo n'umujene n'ikini babo jene b'ubutiya yivukira voilà donc il faut paraître sage même si on ne l'est pas il faut paraître mature là où nous voyons mugabo tujye kurondera muri business hanyuma niba nzobona umuntu nugombe kumujija cyane umutere inkuru z'ibintu byinshi ko abantu mengo urahuza nakuza ahantu uramuza ahantu ukamuzoga cyangwa ikabiri no muri cyo gihe umukosi wawe menya rero yuko washobora kuri ko ba enregistré utabizi pour terminer mais genda muri ade accord notifié choisissez un statut juridique uvuze ibyo ukora baraguproposa no ati wewe uri muri domaine passer à l'évaluation d'acquisition matériel équipement ou projet formaliser les différents dossiers liés aux autorisations administratives kuko hari igihe abantu abajene benshi bafite amatepiza agendera mu muze ufuko kasha yifise muhira ntabira afise ntaki be urashobora kubesha mugabo ufise preuve ikintu cyo kubaza urafise adresse mu korerahe wena ufise kido abitegura ora avenir ni urazi bakora kamera kamera bayugiye umunsi baje kuvisita baba ku telefone kamera demenaje uca wicara niyo partenariat ikenewe ukunyene kwa vodius akeza bari cyumba cyiza voilà uca wicarayo cyose ndazatubaye aba kuko bashaka ko ifite akameza bakangana ku waravuze cyisa kuzi batashe batatu bari bacubiye inyuma bafite visite amafishi bashira mugabo ubuhiga kuronka amafaranga ukore hama wiyubake nawe uhahi wawe ntadakundiwe mugabo bwa mbere ikore icara bazakora ko nta muntu adupfa guhaye finance no gufite adresse kandi nta muntu adupfa guhaye finance batabaje kuza kuraba aho ukorera kandi ntazoza kuraba batabu telefone bya yese watanze ntazoza surprise aje surprise agasaga habugaye azogaruka donc rero menya ingene umuntu abaho n'ingene akora ibintu by'entrepreneur. Donc je me résume comme ça. Moi je vous dis que l'entrepreneuriat est une discipline comme elle. Et ne se limite pas à la création d'entreprise. La création d'entreprise, c'est une manifestation du phénomène entrepreneurial, mais ce n'est pas la seule. Il faut se trouver à un nom, se faire enregistrer devant les services compétents administratifs, chercher les capitaux. Parce qu'il faut identifier l'opportunité et rassembler les ressources pour l'exploiter. Les ressources proviennent d'où? Les avoirs personnels que vous détenez, ou bien les emprunts devant la banque, ou bien les financements des bailleurs. Comment ils vont vous financer? Ils vont financer parce que vous avez des idées claires, parce que vous avez un projet bien monté, vous avez un but d'espoir bien élaboré, et vous avez pu bien l'expliquer, et vous êtes bien comporté devant eux. Maintenant, réfléchissez, choisissez votre idée, concertez-vous avec les autres, cherchez à comprendre et à connaître ce que vous ne connaissez pas, prenez des risques, lisez, écoutez, demandez des conseils devant les autres entrepreneurs qui ont réussi. Avec ce monde, il va partager les compétences et les connaissances. Au monde, à chaque vous êtes un patron, vous êtes un bourride, hama, vous êtes un musiki. On a votre une formation, tu es pas logique.
umuntu muri Etats-Unis yambwiye ngo bari kwa nationalité barabigize bya abakobwa gukunda igihugu atubwira ati batubwira ati umunyamerika kw'isinzi arafasha Nsaba ifasha ari n'umwisi gumu oya abura yitanga nugura na mahera umuntu mugenza we ngo amahera oya amafaranga agurwa na banki amafaranga yakorera sukuna umwana waje yiga kwishure rimwe n'ibyo wawe ngo je mutana mutwara mu grouping ngo tuza mu ntwari yawe ya ura mutwara nade kamutwara il faut dépenser hanyuma bavugira bati ukazobona nakateye imbere bandi bafise umutungo n'amaboko abiri hanyuma bavuga ati twitara abo ubona ko nawe bishobora ko utera imbere kora nawe agusumvye iki cyo zavuga ngo when you cannot excel by talent you excel by effort nukuvuga udashobora udafise talent yo kwexcella mu vyukora uca wexcella kwa effort aramwishure nyimundi afasha amanota agenda ariboroka akaba hejeje nabo aramwishure bisubiremo bimwe azoronka 10 fume gumba biti hama muri ikindi mupira we yahejeje akoresha mwana muto nizo tarayimana yamuhaye we nawe ukoresha effort muzobiza hamwe ubonye umuntu ateye imbere rero n'umugirira ishari menya ko nawe bishoboka kwera impano nyimba zifise wewe nawe utazifise ndasendera ko impano ziba ushaka gukoresha des efforts nawe ugatera imbere hama dufashanye hama twese dufashanye jewe amazina yanjye murayazi adresse zanjye uzikeneye ndazimuha amadokima yose cyangwa conseil zose umuntu bazikeneye azonigere nzozimuha tujye turafashanya uko nyene murakoze